le tua. Praise the Lord. O le tele yo me ye o te mafofo te launga ye. Ai o le tusi lea Iosua. O lona mata o pe ono alon fe po suma le fitu anga I suma le iwa. O whaamana ia ina I lea tua le nuu. Ona ua lato whaonga ina me ua whaato ina I lea tua. O mea ua whaamana ia ina I lea tua. A ua ave e tangata. Na matua I fiu Iosua. Na manatu mama Iosua ia ai. Fai mai tala tu spaia. Ina wa sauni Iosua mai Israelu e tauma ai. Fai mai le manatu tangata. Awale o uma mai mautaimi. Tofina nai tangata e o e fasi. Nanga ile to telen tangata. Ai le taimina wa umana whaamuina le tua Jericho. Fai maitala le tua ya Iosua, so stangata na te ave sea se mea le lawa le ele nei. E malaya. Ona wa umana whaatoina le tua le ele nei. Hallelujah. E yei taime manato elvefe awola ele ile kalesia. E yei taimi o te manatu ai o lai se lau pasene le kalesia I lona ola whaaleanganga. Hallelujah. O le vainga ngare tangata. A wafo o le vai le tangata ngata I fafo. O le vai fo le tangata na tele ilo atu tua atu le faitoa lea. A le sila le atua. E uia le leia le vai le faife au. A le sila mai le atua yate oe mai tato uma. Iai alo tato whaale tonu. Lea leina alu whaapere ngā luenga le tua. Praise the Lord. Amen. Ben mafo fau Iosua. O wale so no. To filon nei tangata. Awa te Iosua le whaalonga tu. Wa ese kwa ngā soro muli mai Israel. E lei ma fauwina Iosua o se tūlanga leo ya Israel. Ne fatoa uman fatoi lalo pa Jericho ma ave tala a ave ma tau tia o le tua. Au lewo atu ya ai tuli tamo e le malo ai ya Israelu. Hallelujah. Amen. Mai tala le tu spa ia wa tangi ya wewe Iosua I luma o le atua. Mai wa tangi ta malo ma vala au le atua e. Le ale me wa e whaia ya Israel. E kangi aku. Fa mai le kua kuilunga. Me wa e kangi e whapenga. Le ai ma se mafo fawo Iosua. O iei se si o le nuu wangasala. O lea lava ta alo mama Iosua. I lona mafau le na. Ai fai mei tala tu spaia. Ina wa fai atu le tua kango sa ili tono Israel. Pe yei se a inga na lato au meia se mea wau fatoina.
Se mea wau whaamala iaina. Ona so ele Yosua I tono whale ie o tangata Israel. Ai maua ai te malo akana. O iana nā mea mai tono Yeriko. Tono lon whale ie. Aleluia. Ma makua I lilo ai lewa aia Yosua. Au sila whanga le atua. Ele aise me lilo sila le atua ia te oi. O le ata fo ile nao I tātou le kanesia. O lou ma fau mo tātou manatu. O le uma tātou. Se lau pasene uma tātou. Ele ai lava se meo whale tono le tātou samalinga. Ai ai te mi tātou te whiua tū lei atu se mea wale mingoi. Ai sea, o le tātou sa ili le ile atua. O le ale mafuanga wale tupu ai le mea, wale mingoi ai le mea, wale malasi ai le ngaenga I tono ngā luenga le atua. Ai sea, ai whailoa mai e le atua. Wa ai le lei tono le lafu mamoi. Praise the Lord. Amen. Amen. Ai eila taimi e whaasoa toi whapena le au auna po le whaife au I ante oi. Aua e te tinga. Nanga o le tiute le nā. O le wala au le nā. Na wala au ai le tua I ate au. Ai eise me whale tonu I ate oi. O te soso atu I ate oi. Ai eise me wa whaina. O te soso atu I ate oi. A whaiwa tau solo muli. O te soso atu I ate oi. O te soso atu I ate oi. Le lofa tu noa o le atua. Toi avatu se upo le ola I ate oi. Ina ia toi malosi lo wola au una I le atua. Te lol whaingtau le mea lenga kupu I a Yosua. Onga o le mea ua whaamala ia ina I le atua. Awa kaukala lopo o fetalai le tua I se mea wa sa. Aleluia. Awa whai mai lo le tua aua. Ai lo whai mai o le tua aua. Ai whai edwhia poto tangata. E lo whai mai o le tua sa. Ai whai eile le mawhau o le tangata. Awa o le mele na whai tamalo le akana. Ua ia tofo ina le folofolanga a le tua. Amen. Fia kofo ka malo I le atua. Praise the Lord. Ke loi whapenga mo le tangata ai. Aka kova wa ai wa kele me whapenga kako ke mo le mawinga mo ka ai whato mai tono lona ainga. Uka ko mo le mawinga meanga. A ona whato stangata I tono lona ainga male nuu. E ola fua. Au makwale manguia. Ngai wa aile whialo lua I solo e umale o langa. E le koe manguia se me ngofo ai. Hallelujah. Aisea, lango wa ave ele upu ale ainga. Fetu ale ainga. Fa malai ele ainga. Tu watu tono le nuu, fa to le nuu. Tu watu tono le kalesia, umbea fa penga. Lono winga. Ia fa ai tete I tātou le vahenga na. Praise the Lord. Nele iunga na o iei akana malona ainga. Fai meina fetongi ele nu o Israelu I maote ia. Te tono le vanu a kori. Praise the Lord. Ele I toi fo I se manuia akana malona ainga. Hallelujah. O no fo I le mo tātou to chichilo anga ia. A tātou whai tauina whata milo le nu o leo Israelu I tono lau ele o Yeriko. O le telo teimi whai mai tātou e whaono. Whai mai tātou e whawhitu. A ina wau whai tau mau sanga whai tau pe. Ai au mau I whonga e whaasifun mare tono. Na tā milo le nu o le atua I te tono pā Yeriko. Hallelujah. Whawhenga mau es futon. Ono aso. Whata milo le nuu le aso e tasi. Tasi le aso mare ta miusanga. I tau le aso ono. Ono ta miusanga. Ai o le aso fitu.
Whatamilo whawhitu le nuu I le aso fitu. Le aso muli lea. O le ono la lena tamilo mua. Ma le fitu le aso muli. Whapopo whakasi. E whawhiang whakamilo le ngu. Whase fulu male. Tolu. Aleluia. E le ongo e le fitu. As fulu male tolu. Tamilo le nuu. Ai se ale me wala ina fas fulu male tonu. O le atale na o tua inga se fulu male lua o Israelu. Tu iai male atua was fulu male tonu. Maua atoa le ata le tamio sanga le nu o le atua le tamilo. O le se fulu male lua le o inga o Israelu. Na la tau fa tamilo I pa Yeriko. Ai sau le atua e fa manu malo ina le taua. Wa fai mai le atua Israelu. O le kauarengei o le tau hau. Aleluia. Amen. E leo so tau taua o le taua hau. Na alala na manu malo tu ainga sfun male lua Israelu le tamilo. Ona ua sau tangata sfun male tolu ia I tamisanga. O Yehova. Aleluia. Amen. O le sfun male tolu leo tamio sanga. O le ata le nao tua inga sfurma le lua o Israelu. Tu iei ma le atua o sfurma le tolu o lono winga. O le atua na ia whaia le vavenga. O le tala le leia le atua o inga makai. O nga spiliki le atua lea. Yehova lea. Ile la lolangi atoa. Ina ua whaalongo tangata. E makaukia le melenga whaia Yehova I pa Yeriko. Amen. Tatou so mai lumo le whengenga fau. To sfurma le lua so o Yesu. Fa popo ye imba Yesu. Ono maua le whaingu mele fia. Sumatot. O le so sfurma le lua lea. Na lanto splikia le tala le leye winga yai. I tangata sfurma le tolu lea o Yesu Kiriso. O le se fuluma le lua lea. Na taamilo ai le tala le leia le tua I tue whala langi. La tau te tala ina le tangata se fuluma le tolu o Yesu. Na o mai ai le tala le leia te tātou. Amene. Amene. Rono wingala. E tele au teimi tātou te whaitau wari tūspaia. E iei fo isi kemi kā koe whaikau kwai. Wa koe maua e fo ingisi me fo. Manisi fo I mele leia au mai e le tua ia te tātou. Pea fai tātou te whaitau, masanga whaitau pea. E au mai e le atua mele lei le tiofe mai. E fau ale upa le atua I taimi umma I tātou whalongo. Tā ua le nao le tātou whalango lango I le whau unga le atua. A ona ia te tātou le whau unga le atua. Na te tāpena ina o e mo le langi. Aleluia. Ole o whalongo longo I le, wana fia, wata mo e lo o vano te whalongo longo I le loto o le waenga le tui le sale tene. Au whalongo longo I le fe au na au mai e tama. O lo o nga tusa ma fe au o lo tu ina atu I to tono le kalesia. Mo le tato wola au na I le atua. Sa talano ai le tamai ile taimi lea o Josefa Maria alo tamana tua po o tua no faya o ngai nai le maftanga Maria ma Josefa ina ua tei Maria I fai mai o Yesu o le tua la to ai o fo ia Josefa nga ma fo Josefa la to vai nga tangata pe va fenga lo e mai fo finge wa ko e fai mo nga ko lo ai le Yesu kai mi o fei lo ai. Aleluia. Amen. Ele Yesu kai mi wakisi e Josefa ya Maria. Amen. Ole ka kau ke kalangoi me moi. Walanga lo langa sa o hanga. E kai me kau alo ko upo kau fa malama mai me aka ko wor nga ko sao. Ele Yesu kai mi nga mo ai Maria ma Josefa. Aleluia. Amen. Awa le tunga maleanga le olanga nei se longa ngofole rungali tam fainanga fa ngaus ngaka. Fa tupu sa tangata.
A le mele na tupu. Iwa ofo tangata o Iosefa ina ua whai atu ia ile angelu. Alu e mai Maria la ua ko e whai mauawa. Aleluia. Ile vainga la whai tangata. E ma Iosefa vainga kangaka. E ofo ia kako. Ai alu e mai sau kenge ua kelele mga wa ke luang ngofo. E ke ma langa whisiringi e kangaka o e po ai onga. Aleluia. Ile tatou mafau na whaitangata, a ole totono le fionga le tua, ngā o Iosefa ma Maria, e malama le tangata le totono le manamva o Maria. Whainkalang kau whailo Iosefa ma Maria ka ngā kaliko. Aleluia. Amene. O lono winga, i a te tatou fo il whanaua le tua, i o tatou malama le lei i vaenga o le finangalo le tua i a te tatou. E iei fo i vaenga o le soifuanga o i tatou. E mawhai e o na sau le tua e fesoa sonhina o tatou olanga uonga. Amene. Amene. Le winga la o tala foi lea. Pifo linga mai. O le tatou te lenga tutusa o i ngā tatou te iloai. O lo iei le nganga o le tua e fesoa sonhina o le tatou ngā luenga. Awai le ei lo le mea le nā. Le so sonia le nganga o le tua i ante tatou. Ia wa whailo i lunga o le tatou malosi. Ma le tatou wata mai le ngā luenga le tua. Ia teime whao ngai. Ai leo teime tatou te whao ngai nai. Ai sili atu. O na tatou whalango le so sonia le nganga o le tua. Praise the Lord. Pe tuai, pe vave, e mingoia. E iei foi teimi tatou te nau ia vave. Ai leo le fina ngalo nao le tua mo tatou. E foi teimi tatou te tatou te manao e silo. Alau mga o le kuea, whakamoe. Teimi lana, tatou te matua i mo mia i lava. Le fesoasoani ma le taita inga le anganga o le atua ia te tatou. Praise the Lord. Amen. Fai mai le tala le tuspa ia i le tala lea a Jericho, ia Yosua. Fai mai tala le atua ia Yosua, ko ilunga. A moe fao i fapenga. Alu e sua i kokongo le ngupe i eise siwa. Wanga sala. Ai awa ke makangikan. Hallelujah. E whapenga umare ngā luenga ma le fina ngalo le tua lo tatou ngā lue ai. E iei teimi o le mawhauwhau o tatou o matua i le lei a tatou. I le mawhauwhau ma le vainga whaitangata langa e mali e fwori soi fuanga. Wai e se ale māneia mai i. E se fwori le me kupu kua kore whaikoa. Hallelujah. E whapenga me ngā whai. E se le io a kana i o le whatonunga ma le whaalongo umar si ufonga o le atua. A e se fwori me ngā mingoia i kua kore whaikoa. I kua kore whakongunga le kua sa whai. Amene. I lo tatou ma whauwhaula whapena. A o le sila le atua. E le ai ma se mea i le iloa i le atua. Kau ke fiu e ngā. Vai e. Fai mai ngā elir ka mā lolong whale ie e ngā i ko kongu mea. Malonga ma whau e leo i loa sesi. Sa le i loa ngisi. A o le tua, ma kua i loa le leia i le kua le mele whaia ka ngakalea. Aleluia. Whapena le ato i tatou. O ani anga sala o tatou nganga, ka kou ke fiu e ngā, si la fia leie le tua. Le iei ale taime sawa i le tua ea, mange i lunga. Le iei ale taime sawa i le tua e langa i lunga. Le iei ale taime sawa i le tua e wha aliali luma laulangi. Le iei ale taime sawa i le tua e wha maasiasi a te oe. Pea whai ngai ke nganga i mea i lei. Amen. Amen. Fiu e kule ia kure upole kua ala e nganga. Aleluia. E ngofo mai ai luma ima.
fai mea mai ai, whaamuauru malo mai a lea ko leia kwa le upole kua ia ke oe. Praise the Lord. Fiu ala le tua aku oe, ele aia masau kaumingoi. Ai kei lola kai me sa waile kua langa, e langa ele kua, ele ngaka ilo ai loa malalangi akoa. Hallelujah. Tangal mengang kupu ya tavita, ngai ka vika la ngasala, afe meitala le tua ka vika, e ke ngai la longei, ar kai me ke sa langa oe, e langa oe fa makila kila oe le va ai ka ngaka lolangi, fa hali le lolangi akoa la me sa fai. Hallelujah. Amen. Amen. Belanga e faima kango lo makua po yesinga nga meo nganga. Eu for koinga. Hallelujah. O yenga nga meo nganga fa iloang fa ka umay mangulele umar kausang. Awai umaror kausanga nge ele ka ominga ia ele koi mangalol menga. Praise the Lord. Nga efelo lo wa ifa pe nga yala ia le langingi. Amen. Amen. Kele we va yakwa me malia kwarkingo. Me malia kwa. Praise the Lord. E aki malia kwa. Eso. Ai mafua mo nga ye me nga ye le kaua. Ale kai me kaua. Au me wo fa saina ile tua. Praise the Lord. Fai mai la tala la fionga leli. E ono asono fa ta milo ina nu ole tua. E tua pa Jericho. Numero ono numero tangata. Fitu aso. Fitu ta miosanga. Le numero fitu le numero le atoa. Fai mai le fatonunga sa amve ya Yosua. Umbalota miosanga na fitu. Ona ili lolo pum ala langano. Ole taimina fa ye Yosua me no Israelu namea. Mai na solo ila lo pa Jericho. Ole hata ole viinga. Amen. Ole hata ole viinga. Te ilo ele isi me sili atu ona penge fiki ele lokunga ilo le mele ole viinga. Amen. A fa pefo ile e ola le kalesia i viinga o le tua ma ola la tau tampo inga. O penge fiki nga le kalesia. E penge fiki ele loku. A wafo i fai maitana tuspa ia. A tatou si tia Yesu ilunga. Ona tau sina mai leo a nganga ia te ia. E fa pefela na tatou si tia Yesu. E si tia ia tatou wa mio. Ia tatou winga. O le tatou viinga. A ola na tatou wha mapoe le tua ilona viinga. O na tanga ioile o le nganga o le tua. E au mai tangata. E whato sina mai tangata ia te ia. E le whako singa mai a kako. Ai whato singa ia Yesu. Amen. Au whena au wala mai ai. E au wala mai lo tatou si tia ino ai. O Yesu ia mawalunga. Amen. E ke mawhauwhaula o nge kausang. Penga e whaia se mea nga si ki a Yesu. Po mea nga eku, nga penga o mea sa eku ua ilalo Yesu. Hallelujah. Amen. Kango eu kanga mwhaia penga o nga whaia se mea nga si ki a Yesu. Ieri. Fai meila le tala tuspa ia. Olo tala nola le mele le viinga. O le teimina ala langa ai tangata. Ona solo lole ila lo paha Jericho. Le kalesia. Te faila umoli maufa penei. O le mea numera tasi le na suia lo uolanga anto atoa. O le viinga. I le ulua i teimina fatoa utofua i le alofa tu noa i tutuila.
Se taimi mua le wa o kua I kongo se kapua inga wha Pentekoso. Mo lo langa a tol metisi, no wola mai ai. Aina wa walu I tutuila mo walu I. Olo wa I kukuila, olo wa le umusanga al farsale ale ya ngei popo, ele al farsa foula, al farsa kwa isa ya. Ole taimi mua na o tu vai ai tono le kalesia ma o se taimi mua le whaka o kongo se kapua inga wha Pentekoso. Ole mele nga ia au maia le atua I lo loto, ole vi inga. E ese la ufaalongo, ese o langona, ese lo mafofau. Ile taimi na o tua I tono, mo ufaalongo ina, vi inga e au maia le timu. E fau I la ufaalongo. Aleluia. O inana amataina foingei. Nga iei se kauma fau foi le lo kama fape we. Ese ale. Kusa o la ku foi le fape. Ese ele fape o se fa kauvai. Ai ese ale level. Ese ale melo ke lua kumau. Ese le melo ke faalongo yo. Tu sa ese ale o ma fau lo ke lua kumau. Ese le melo ke lua kupu yo. Amen. O le vi inga la. O inganga suia loko mo lo mafofau, mo lo olanga. Aleluia. Awa foi o le foi tata alua tu ta ite mo lo taolanga le anga faia o yai. Praise the Lord. Le foi ka ke lua ku kai ke mo lo kaolanga makua le anga faia, ke fa pe ai se olanga lele. Ai o ka lua ku o ka kofu kongo ka poing. Falongo kunga o sole ese fa pe ai sole le ai lari. Kwa ese ar kuspa ia le ngo loi o ese kuspa ia le ke loi. Aleluia. O le vi inga la nga suia lo loko mo lo mafofau. O inganga mafuai o nga o la fo I lo me vai o le olanga sa awolai. Aleluia. Mai le asolenga e o mai ka ya ngei. I le I ko yese kai mingo ko fo I ai kua. Aleluia. O la fa I mea umo le olanga sa awolai. Ia wafoi ka ke ala ku foi ku kuila nga vai kai ia. O ku kuila o le makua I kaungo fi o le pia. Man meing. E ke o ngā risfukala. Aleluia. Le sawa le olanga sa iei nga vai kai mi kalavou. Taimi talavou le olanga loka mafau fau le sa o nga. Awa le mea nga le I waila wao. Matuli au maleo ngolo ai kapa. Amen. Saungi la usuenga foi le usuenga school si foi le samo. Saungi foi mala usuenga urfale le university. Ai mauro ki se lo of. Oile o school singa. Ala usuenga urfale le university. Ai mauro ki se lo of. Nga mauro ki se lo of. Nga lo a koa me inga ska ki e suenga le. Wa pesori e malolo si kele me o kenge le wengari e mawali ile le au ngad mawanga lo ako mer suenga le ngaskaki belanga ngale ya wela wa ongalungu veske. Praise the Lord. Ai faila ukala fapenga ka ke lua kula ku kuila le olanga vai keminga sawa lo ka olanga kala vou sai ai o le ingula ko mo ka kia o le ula so sko nga menga wo ia le se me o kele yo ia alua ku kuila le kaungo fio le pia me uma fa penga le se me o kele yo ia ai le keminga o kofo ko ngole kalesia le fe awel ka ko kamaya elia tavai o inga le asonga nga makua I suia to ai le tualo mafofau suia le kualo olanga suia le kualo loko suia le tu me nga o la fo ai uma ya me uma le olanga. Aleluia. Ila kaimila nga amakaila ngo kuspaia amakalo la ngo kuspaia o ma kouka nga amakainga le ngo kuspaia le loftu noa ma kongo fa vaea. Aleluia.
Wa ui loa mai le atua, wa kaunga mingoi, kaunga mei, kaunga savari. Fai se sila sanga fo o langa. Amene. Maka uru fale le kongo a makarang kuspaia, o makor kausanga fau, sau, ya sena u ya pia unga lue le kale sia sunga ya tenis. Ingai uloloa, maka wofa ku loku ingai uloloa, maka ngā lue telo taimi. Mai ngā kaimi umi, e lei koe iei se kaimi ngā u koe fo iei kua, penga u koe kango ia le pia markapaa. Ua ola Yesu ilo uolanga. Ua ola keriso ito tonu ia tia. Fai meitala Paulo. Ile teime e te maua ai Yesu. Ua o manatu o ota mea umaina ua maua keriso. Ole mea ngai fai eila utala. O te ofori tangata na tali e ina Yesu. A yeilonga mawau fau e koe fo i kua. Ole teime toi fo i e tua. Le tana no tala le tuspaia. E fa tu saina o le pua o umon fa taile ina. Ai toi fo i toi lo pala i vai. Lono winga o umon fa maina o le upa le atua. Awa nei toi ei se teime toi mawau fau ai. Koe fo i kualo o langa. Mai maru kaimi. Hallelujah. Deo ke kau kingo aku ila o kau kingo nga ola. Ile mea faya ile akua ia kia. Praise the Lord. O ngā lua e ngā le kelo kau sanga whao ao. Le ngā lua le kale sia sunga te nisi. Vai moso. Mako o ulo loa whai e lok. A maka i ngā. Au au ngā mai le kelo kau sanga. A whai mo sao group. Mea ngā ke mga kua ia ngā. Au a whai mo sao group. E sen na mā kou whale ia solulu mo ke oi koe whai sao group ia inga. Ina le a inga iuka ia le sa. Ma mao ke kene lopo o Yesu o ko nga ya le sa. Le halu ya e lunga le enga. Awa kula e ngaka ka vale kai le main road. Nga la alo le yuka. Ai ke la ale awala omo ala ola pikima e ke savani ale ainga fo. Ma mao ye lunga le men e ya. A umala le onga le po. E so e sulu au la mai ko sawa e sawa i lalo le main road. Awa fu e pongi sa. E so e vai e me kuai. Le olanga nga. Le fa pesa si ai fa ngofi. Le ui mai le fa nga hinga le olanga i le atua. Amen. Ao mai no like kai main road. Iang fa pe lo le limba. Ah. Piki apu fo ka vale e fe wa kai le o nga kai kaulang. Iang fa pe al limba. Yang aku mai lo mai ofe mai maso mai lunga ya ale va vela wo so lunga ke o so ko e pa uila awa mi ngoi ya ka van aleluia ngar fia mau sin ka vale sa mai uka ya o kai vai moso yang lo ko lumai ngai pesenga ya fa ku ngar ka vale ya la fo ni ka ma ko ngofo ngai kai sunga ya tenis ngai vai moso o ngalo ke masang ele ke lo vai moso aleluia. O ilo ai o le olanga na. O sawele ngā le kelo kausanga. A maka ngā wha ulo ko fi fai au sunga ya tenisi. Masalo po le luas funma le lua o tausanga. Po lua ko. O lo matua te minga e wha o lo ko fi au. O ko sau lo le ngei. O sau lo o mo ngei usila. O lo sau wha ku loko. O sau fa tule kale sia le fe au nge sunga ko setama matina ya likale o tara o ma termine la ya mama langa mai ma fatua ya soala le to luo kenis mai si sa mato mai tau a matan nga luanga inele no fali o le loftu no au ma ton masina to tam faise isi apala ele mo o ko fo ilo samo Toi foi Samoa fa ko le ke le fia overstay ngai. Si dia Samoa, ko foi lo le Samoa. Ola ko le Samoa, ale miti le tono lo ma fau. O le miti ma fa linga le. Sa o mo e tono la mua wa onga la tu spaia. E ye tanga tole ang tu spaia ma to wa onga fatasi. Lo te mana malama i la tala le ma fa linga le na mai le tua. O le fa linga na mai le tua ma le miti sa ya tau. O ke fia fai fe au i ko kongu o New Zealand. Amen. Amen. Au yo to tonu o lesi tangata sa faila na
sa ye foi lana miti sai o sunga ya sa e fia fai a onga o no fole mo titilo ye terminate fa nga ino maua ole me alofa na le tua le uso ona o fai a onga a le vala au le tua ia cha o le fai au ai fai au tono ne usila o le falinga sa o i loa mai o ele taimi a o iai to tono la onga tu spaia amen au meia nga ave solo ai o le tua o le fasavalinga mai na le tua ina ia tau no le falinga ma le miti ma le fe au le tua ia te oi. Praise the Lord. Anga lue ia le inga o saulo le ngai a makan nga luanga ko fo Samoa o lua tulo Samoa wa yelo lo fa longolo e me ka o se o kota ora kulo kongi o pepe ko ya le lo pole wala le kuai e oi o tongi ki o saulo ska usanga le ai ko sa ko sanga lo lua laki pa ko le vango wa tala ile tua le wa hui mai le tua ile si awala e mo wela wala e hui mai ngi amen. Saulo le ingei fa ngai o mo pe pasau o saulo ingei o sau ngei o ko fo ia o ko nga lu o le ao do ko fe au lang fa o ke ngi si Samoa nga o sau ngei ele fa ngai ngei o sau ngei me fe au sa ia lo sunga ko fa so se mea po fe me ko ai pa me ka ua fa nga pe o pe a pe ki a kongo pe a o senge po le ko nga mea o me ka ua ia fa nga le ola mo Yesu mo lon finanga ma ko ere ka ua ke unha mea poko fo ia ke o mele aleluia o sawale ngei mako ngalu lu ele kalesia le malu ia anga ia ko fo kai de kalesia sunga ya su mako ngalu fo o ngala le nga fa ngau mai ele kalesia ngi amen o ngale nga fa kupu ele tua le kalesia ngi ka ko ngalu ngo fole mo va ai fole anga iai ile sava linga minga ile ko lo langa mo tanto wo langa o na ile tua ese uma a wala ka ko te ui mai ai sa ile tua fa ngai no tato aleluia amen ya mo ko lua mo fa ngau mo me uma mo o ngei me uma o mea uma ia le kongola po kala me le tua no tanto wo langa o na ile amen fai mo fa mongianga le ainga so se mea aleluia le ngata nga luenga le kua so songinga fo ka ko ainga Samoa fa penga foi ka ko fa penga Josefa nga ave le kua Josefa kongo io e fai o ia fa mongianga ilonga ainga kai mo mafkia fa penga foi oi le lopo menga nga mai oi le kua nyusila so songinga lo ainga lai Samoa aleluia a mai oi le tuengei fai oi ma feso soani mala vea i lo ainga i taimi fai ngata o so fuanga ma le olanga o kako ye ai le lo fe alwa i lo ka vale e se furupa ngalo a koa siro ko mosko inga lai Samoa amen ya o fo se mo mau lo olanga a we ke mai fai lo mo mau le tua ya choi tau tino le le o le tua ma matango fio le tua me foi langa le te fa ma lo si ya choi a war ko mai ma wino tanto te mi tanto te fo i tu la langi mai le nga kai mi ke le se ya ho o mar kai mi ngi e le i ko yese kai mi ko fo i po ko so muli ai o afa fitauli o afa tia ta mai o alo i tau le olanga ka ko fi ngau ye kong o mo fola ile tua ka ko ke mang malo wa ye le sa vali o sua yo fe mai le tua yo sua o e ko ke mangu malo o tu ina atu ye riko yo to lima e fa penale tau le tato tawina a tato fa sanga i fa fitauli wa umma na manu malo ina Yesu lalangi wa umma na manu malo ina Yesu fa fitauli pa wala me tato la ko kongu ka ko sava valiton ai saule tu e faile lave ingo tato hallelujah wa iloa le tua le tatou taununga wa iloa le tua le me tatou te iu iai o savalinga ma le olanga le tatou tau auna iai e le fai le lalorangi nei mo tatou
O le manuia ma le ola e whaavavau o umana wholawholaina I le atua e whai mo I tātou le manuia le nai whaavavau. Wha manuia le atua I atu o le tae.